Magpatsamba na punta og luto ng gulay. Gahapon kay agi kog kugo nakakita kog broccoli. Ani palit ko karon akong giluto. Okay. Bitangan og pichay. Kay daghan kay kog pichay. Wow, lami naman. Sus, nakagulay na gito kog balik. Nay akong broccoli pichay. Broccoli pichay na akong giluto. Na. Luto na po taki. Huwag tayo lakaron today. Karoon ko nakabalik og luto ba. May itlog lang yung taon. Dinalian ba itlog.